Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah kepada baginda Rasulullah dan kepada keluarga beliau dan kepada para sahabat, orang-orang yang selalu mengikuti sunnah beliau dari dahulu, sekarang, ila yaumil qiyamah. Sebelumnya ulun banyak minta ampun dan maaf apabila apa yang ulun sampaikan nantinya terdapat salah dan khilaf. Jujur, ulun hadir di sini bukan niat manggurui lawan bubuhan pian, kada. Jujur, ulun ka sini bukan dengan membawa banyak ilmu, kada. Tapi ulun hadir datang ka sini, duduk di sini dan berbicara di sini hanya niatan menjunjung perintah paguruan. Karena Al Ustadz Ahyani ini salah satu daripada guru ulun, bahkan ulun banyak mangaji lawan sidin. Jadi ulun hadir di sini hanya sam'an wa ta'atan lih. Hanya karena mentaati apa nang diperintahkan oleh guru. Dan jujur ulun duduk di sini ulun gugup. Saking gugupnya ya ulun telah bawa kitab, jadinya mutalaah kitab sebutingnya nang tabawa kitab nang lain. Ya, insya Allah apa kawanya ulun nyampaiakan. Nah. Yang ulun bahas pada hari ini tadi niatan handak membawa I'anatut Talibin juz yang kedua. Sakali sampai ke sini hanya talihati I'anatut Talibin juz nang ketiga, rupanya batatai antakannya tadi. Nah, di dalam kitab I'anatut Talibin juz pertama itu, juz kedua itu pas membahas tentang babu salat, pas babu salatil jamaah. Bab tentang sembahyang berjamaah. Sembahyang berjamaah itu wa syuri'at bil Madinah. Disyariatkannya sembahyang berjamaah itu ketika Rasulullah sudah berada di Madinah. Padahal kita tahu kewajiban sembahyang itu Allah wajibakan ketika Rasulullah Isra dan Mi'raj. Terjadinya Isra dan Mi'raj itu kebanyakan ulama mengatakan setahun sebelum hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikirim. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah, apakah tidak disuruhakan kah sembahyang berjamaah? Apakah Rasulullah tidak melaksanakan kah sembahyang berjamaah? Jawabannya, Rasulullah melaksanakan. Bahkan ketika subuh setelah Isra dan Mi'raj itu, Rasulullah sudah melaksanakan berjamaah. Tapi maksudnya disyariatkannya sembahyang berjamaah itu di Madinah itu secara umum. Ketika di Mekah masih bahasa kitanya basusunyian. Kenapa? Karena waktu itu, waktu di Mekah, Rasulullah dan para sahabat tuh, jaka bahasa kita wayah ini, minoritas. Ya Allah, banyak orang-orang kafir. Kada kawa belum membuka seluas-luasnya Islam. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah, hanya di situlah mulai terbukanya Islam ini. Makanya dikatakan wa syuri'at bil Madinah. Nah, dalam pasal ini, nah dikirimi nah sambil. Jadi melihat di HP aja nih. Ai fi bayani ma yata'allaqu bis salat min haitsul jamaah. Pasal ini akan membicarakan, menjelaskan tentang apa-apa saja yang hubungannya dengan sembahyang berjamaah. Min syurutiha, tentang syarat-syaratnya, wa adabiha, dan adab-adabnya, wa makruhatiha, dan makruh-makruhnya, wa musqitatiha, dan apa-apa saja yang menjadikan uzur berjamaah. Kita itu bisa mendapatkan pahala berjamaah padahal kita kada berjamaah. Karena apa? Karena ada uzur. Apa uzurnya akan dibahas nanti. Tapi ulun padahkan badahulu ja, Amun membahas ngini semuanya, mulai syarat-syaratnya, adab-adabnya, makruh-makruhnya, uzur-uzurnya, ulun angkat tangan badahulu. Pian kira-kira nyaman masih unggut-unggut, ulun nang baliuran. Nah, mungkin apa saja yang dapat ulun sampaikan itu saja dahulu, karena waktu kita terbatas. Nah, wa haqiqatul jamaah. Yang namanya jamaah itu sebenarnya adalah wa haqiqatul jama'ati huna. Jamaah sebenarnya di sini dalam sembahyang itu adalah al-irtibatul hasilu bainal imami wal ma'mum. Yang namanya jamaah itu adalah hubungan yang hasil, yang terjadi antara imam dan makmum. Makanya makmum akan mengikuti imam. Kenapa? Karena antara imam dan makmum itu ada hubungan. Dengan sebab apa? Dengan sebab jamaah itu tadi. Nah, walau wahidan, sekalipun makmumnya itu surangan. Karena maksud jamaah di sini dalam sembahyang itu paling kurang dua, saikung imam, saikung makmum. Kalau dalam istilah jamaah bahasa Arab, nang namanya jamak itu paling kurang tiga. Nah, tapi kalau dalam sembahyang sudah dikatakan jamaah kalau dua orang, satu imam, satu makmum. Wa hiya min khasaisi hadhil ummati. Sembahyang berjamaah ini adalah termasuk keistimewaan atau kekhususan bagi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat-umat terdahulu ada jua sembahyang. Tapi untuk berjamaah ini menurut para ulama ini hanya khusus dengan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya min khasaisi hadzal ummati kal Jumat, seperti sembahyang Jumat ini khusus kepada umatnya Rasulullah aja. Wal idain, dan sembahyang dua hari raya, wal kusufain, wal istisqa. Nah, qala al-Manawi, Al-Imam Al-Manawi mengatakan, apa hikmahnya Allah Subhanahu wa taala mensyariatkannya sembahyang itu berjamaah? Hikmah itu lain tujuan. Kalau kita kan ada tujuan, ada hikmah. Jaka kita bahasakan bahasa lain, umpamanya kita menggali tanah. Tujuan kita menggali tanah untuk dapat apa? Dapat banyu. Berarti tujuan kita menggali tanah handak dapat banyu. Sakali manggali-gali pas tahaga amas kaya tungkul. Mun saikit ngalang-alang nyambat. Baik kaya tungkul, sugih wajud kan. Nah, hikmahnya manggali tanah tadi pas tahaga amas. Berarti tahaga amas tu hikmah, bukan tujuan. Tujuan pertamanya handak manggali, handak dapat banyu tadi. Nah, hikmahnya Allah Ta'ala, karena kan Allah Ta'ala ni kadada mengambil tujuan. Setiap Allah Ta'ala menciptakan sesuatu tu kadada mengambil tujuan. Kenapa? Amun mengambil tujuan berarti Allah Ta'ala berhajat kepada sesuatu itu. Kita makan. Tujuan kita makan apa? Supaya kanyang. Berarti kita berhajat dengan makanan. Kita bagawi supaya dapat apa? Dapat duit. Berarti kita berhajat lawan duit. Kalau Allah Ta'ala menciptakan sesuatu itu mengambil tujuan, berarti Allah Ta'ala berhajat dengan itu. Nah, sedangkan Allah Ta'ala istighna, kaya. Nah, kaya itu. Makanya hikmahnya ada, hikmahnya aja ada nang ada. Wa hikmatu masyru'iyyatiha, hikmah disyariatkannya sembahyang berjamaah itu ialah qiyamu nizamil ulfati bainal musallin, supaya terjadi kejinakan, kenyamanan antara orang-orang nang sembahyang. Karena adanya jamaah, akhirnya kita dengan tetangga-tetangga lain merasa nyaman. Kenapa? Rancak takumpul di situ. Coba andai kata kada disyariatkan sembahyang berjamaah nih, surangan-surangan di rumah. Kadang-kadang lawan tetangga sebelah bisa kada batahuan kita jadinya. Tapi karena rancak takumpul di musala, rancak takumpul di masjid atau di langgar, akhirnya terjalinlah komunikasi kenyamanan antara kita dengan muslim yang lain. Itu di antara hikmahnya. Yang kedua, banyak hikmahnya, di antaranya lagi, walidza syuri'atil masajidu fil mahalli. Karena inilah disyariatkan masjid-masjid itu sebagai tempat-tempatnya. Supaya apa jua? Liyahsulat ta'ahhudu bil liqa'i fi awqatis shalah. Supaya hasil perjanjian itu pada waktu-waktu sembahyang bainal jiran, antara tetangga. Disyariatkan pulang sembahyangnya itu di masjid atau di langgar atau di musala berjamaahnya. Kenapa? Supaya apa? Supaya nyaman bejanji. Sidin tu selalu berjamaah. Pokoknya ama Isya kena ada sidin di masjid. Isya kena ada ai. Kenapa? Karena inya sudah disyariatkan pang, nyaman jadi bejanji. Sehingga orang-orang nang sering berjamaah tu bila kada ada antara dua aja, mun kada garing, mun mati itu kan innalillah dah tahu ja, mun kada garing orangnya kada ada di rumah. Mancari orang nang sering di masjid tuh, bila sidin kada ada di masjid, antara dua aja, mun kada sidin ni tulak kada ada di rumah atawa sidinnya garing. Nah, itulah kan kenapa disyaratkannya berjamaah tuh di masjid, supaya nyaman bejanji jua jadinya. Nah, kemudian lagi dalam kitab sini dikatakan, wa li'annahu qad ya'lamul jahilu minal alimi ma yujhiluhu min ahkamiha. Wa li'annahu, dan karena bahwasanya kadang-kadang ya'lamul jahil, mengetahui seseorang yang jahil, seseorang yang bodoh, nang kada tapi tahu tentang sembahyang, menjadi tahu kejahilan daripada hukum-hukumnya dengan sebab apa? Karena melihat lawan nang tahu. Karena sembahyang berjamaah, seorang asalnya kada tapi tahu, ada nang tahu, ah, kaya itu lih urang nang bujurnya lih. Atau ketika kita salah, pas ada nang managur. Akhirnya tahu, tapi mun kana tagur jangan sarik. Cuma pintar-pintar managur jua. Mun di hadapan orang banyak supan saurang. Ya kalo leh. Ketika kita kada tahu, ada nang madahi. Pas tahu kita jadinya. Sebab apa? Ada nang melihat sebab kita sembahyang berjamaah. Banyak hikmah-hikmah daripada sembahyang berjamaah ini. Nah, wa li'anna maratiban nasi mutafawitatun fil ibadati, fata'udu barakatul kamili 'alan naqisi. Fatakmulu salatul jami'i. Nah, dan juga alasannya kenapa disyaratkan berjamaah, karena bahwasanya martabat-martabat manusia ini berbeda-beda. Fil ibadah, dalam masalah ibadah. Kita barataan nih kada usah nang saalamanan mencontohakan. Kita di sini haja berbeda-beda tentang sembahyang tuh. Ada nang takhusyuk, ada nang kada, ada nang mulai Allahu Akbar, mulai diingat sidin ka lain. Ya oleh orang salam hanyar ingat sembahyang tadi aku oleh jar. Ada kalo, tapi ada jua nang khusyuk. Orang-orang nang sembahyang itu mutafawitatun, berbeda-beda. Bainal kamili, fata'udu barakatul kamili 'alan naqis. Ada nang bagus sembahyangnya, ada aja nang kurang bagus. Kekhusyukannya kadang-kadang kurang, ya kalo leh. Akhirnya karena berjamaah, akhirnya barakah yang sempurna itu didapatkan oleh sembahyang orang nang kurang tadi nilainya. Akhirnya apa? Diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sembahyangnya jadinya. Karena apa? Karena berjamaah. Coba jaka sembahyang surangan. Amun inya rukunnya tagawi, rukunnya tagawi kan, syaratnya tagawi, rukunnya tagawi, sah dah sembahyang tu. Sembahyang tu sah bila syaratnya digawi, rukunnya digawi. Masalah diterima tu belum lagi. Kewajiban sudah gugur. Tapi masalah diterima belum lagi. Kadang-kadang kada khusyuk, tapi rukunnya digawi, syaratnya digawi, sah lah. Jawabannya sah. Wajib lah inya maulang? Kada wajib lagi maulang. Tapi belum tentu diterima. Ketika ada yang lebih sempurna lagi, Allah menerima sembahyang itu. Kita nang kada sempurna, gara-gara berjamaah, pas taumpat diterima jadinya. Nah, itulah di antaranya fadilat-fadilat berjamaah. Bahkan diceritakan lagi, wa qad warada fi fadliha, sungguh datang hadis yang menceritakan tentang kelebihan sembahyang berjamaah ini, Ahadisu, beberapa hadis, kasiratun, nang banyak. Di antaranya hadis nang mengatakan tentang kelebihan sembahyang berjamaah, al-khabarul muttafaqu alaih. Khabar yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jelas sahih dah nih. Nah, al-ati, yang akan datang. Wa minha, di antaranya hadis lagi, ma rawahu Tabrani. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabrani, an Anasin, daripada Anas bin Malik, man masya ila salatin maktubatin fil jama'ati fahiya ka hijjatin, wa man masya ila salati tatawu'in fahiya ka umratin nafilatin. Siapa nang bajalan menuju untuk mengerjakan sembahyang fardu berjamaah, maka pahalanya kaya pahala bahaji. Wa man masya, dan siapa nang bajalan untuk melaksanakan sembahyang sunat berjamaah. Sembahyang sunat nang berjamaah ini kan di antaranya kaya sembahyang salat Id. Itu kan disunatakan kita berjamaah. Cuma andai kata kada berjamaah, tatap ai sunat manggawi. Cuma berjamaah sunatnya muakkad. Nah, luku pang kaina, sembahyang hari raya, aku kada sawat lagi umpat orang ka masjid, jadi kada lagi sembahyang. Atau jar umanya, bibinian nih, bibinian. Aku jar handak umpat sembahyang, nang manunggui anak kadada, baanakan halus. Abahnya ka masjid jar, kada kawa ai umpat, urang sudah sembahyangan di masjid. Lalu kada sembahyang Id jadinya. Kada, kaina bila abahnya datang, suruh abahnya nguti anak pulang, bagiliran pulang itu. Aku sembahyang Id, sembahyang Id di rumah surangan. Pertanyaannya pulang, aku jar kada tahu berapa kali takbirnya. Takbirnya pulang kada tahu. Mun abahnya kawa madahkan, padahkan. Amun melihat di risalah amaliyah, silakan melihat. Risalah amaliyahnya kada tahaga, abahnya kada tahu, aku kada ingat lagi jar abahnya. Mamiringi urang narai tadi jua. Kaya apa caranya sembahyangnya? Ah, sembahyang kaya sembahyang sunat biasa ai. Dapat ai jua pahalanya dah salat Id itu. Nang takbir-takbirnya tu cuma sunat haiat. Suah terjadi pian di lain pang ini. Imam kada ingat, kada ingat takbir. Nya nang rancak kada ingat tu rakaat kedua. Rakaat pertama ingat, rakaat kedua pas kada ingat imamnya. Langsung baca Fatihah. Baca Fatihah. Mulai rukuk tu pina lambat dah gerakan nih. Mulai kaya ingat pada saurang tatinggal takbir nih. Mulai rukuk nih. Jadi talah, ringkas cerita, talah sembahyangnya. Imbah talah sembahyang, bepaling imam. Kayapa sembahyang kita tadi? Kalinya ada makmum nang mangancang. Mam, jar makmum nih. Asa kada puas, Mam ai. Kita sembahyang Id ni dua kali ja setahun. Rupanya kada betakbir ni asa kada puas sidin. Padahal jawabannya sah kada? Sah sudah. Karena itu cuma sunat haiat ha pulang. Sunatnya haiat. Lain sunat ab'ad. Mun sunat ab'ad kan bila tatinggal disunatakan sujud sahwi. Ngini sunatnya haiat. Kaya kita katinggalan umpamanya rukuk kada babacaan, sama ai jua. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih itu sunat haiat ja jua. Atau membaca surah sunat haiat ja jua. Jadi jar makmum kada puas, jar nang lain jua bujur kada puas jua. Padahal itu sudah sah sembahyangnya. Jadi maulangi pulang ngintu. Makmumnya kada puas jar, kita dua kaliannya setahun menggawi jar. Allahu Akbar. Itu di lain. Nah, pokoknya kada di Amuntai sini. Mun di Amuntai ini apalagi di bagian nang napa ngarannya perumahan sini, alim-alim urangnya, makanya ulun gugup ke sini nih. Ih. Sampai tasalah buah kitab nah, hanyar membuka hanyar sadar. Kulitnya sama, jusnya belain. Sampai ke jamnya dah. Ma, belum lagi kisahnya, tanya saya. Fadilatnya ha, yang penting fadilatnya aja sudah. Dan lagi di antaranya, fadilat sembahyang ini, wa fil minahis saniyah alal wasiyatil mutabawliyah lil Qutbi Sya'rani ma nassuhu. Nah, wa qad kana salafu, dan sungguh ulama-ulama salaf dahulu, ya'udduna fawata salatil jama'ati musibatan. Orang-orang ulama-ulama salaf itu menganggap mereka ketinggalan sembahyang berjamaah ini sebagai musibah. Ketinggalan sembahyang berjamaah merasa musibah. Mun kita suah lah ketinggalan sembahyang berjamaah merasa sakit hati, kaya kehilangan amas 25 gram. Amun sudah kehilangan amas 5 gram ja, ka hulu ka hilir sidin mengisahkan amasku hilang, jar sidin. Musibah banar. Sambahyang berjamaah sehari samalaman kadada berjamaah, kadada merasa musibah. Santai-santai haja. Kalau ulama-ulama salaf dahulu, ketinggalan sembahyang berjamaah merupakan suatu musibah. Itu ulama salaf, jar, lain ke kita. Seharusnya kita menuruti, ya kalo? Mudahan kawa kaya itu nah, begematan hai. Wa qad waqa'a, dan pernah terjadi, anna ba'dahum, bahwasanya sebagian ulama salaf itu kharaja ila haitin, yakni hadiqata nakhlin. Pernah ulama salaf itu keluar ila hadiqati nakhlin, ke kebun kurma. Tulak ka kabun kurma. Faraja'a, ketika sudah bulik dari kebun kurma, wa qad sallan nasu salatal asri, dan manusia sudah mengerjakan sembahyang asar. Imbahan dah orang sembahyang asar. Tulak umpamanya pukul 2.30 ka kebun kurma, kada, mun kita kadada kabun kurmanya pang, tulak ka padang umpamanya. Tapi mun buhan pian ni kada ka padang, lain kaya wadah kami di dalam sana ka padang. Umpamanya tulak ka toko jua sama ai jua. Sakali bulik, pas orang, apa, imbahan dah sembahyang berjamaah. Dikira jalan orang adzan, jangan tadi. Aku sawat ai ha ka perumahan kana sembahyang. Imamnya harat suara sidin. Umpamanya, kan imamnya sini harat suaranya. Situ ja kana berjamaah. Sakali sampai ka sini, pas imbahan dah urang dah sembahyang berjamaah. Akhirnya apa seorang ulama ini? Faqala inna lillah. Maka berkata ia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun kita mendangar inna lillah ni siapa nang mati? Ya. Padahal orang menganggap ketinggalan sembahyang berjamaah ini musibah. Maka jar sidin, inna lillah. Fatatni salatul jamaah. Aku sudah ketinggalan sembahyang berjamaah. Ketika itu kaya apa sidin? Usyhidukum alayya anna haiti alal masakini sadaqatun. Aku bersaksi di hadapan kalian nah. Kebun kurmaku nang aku tadi terganggu kada taumpat bersembahyang berjamaah, sekarang kusadakahakan, kubariakan lawan orang-orang miskin. Amun kita kaya ini gara-gara ka toko, katinggalan sembahyang berjamaah, bariakan tokonya, pas orang kada ada beisi lagi. Kenapa orang merasa musibah? Kita imannya belum kaya ini gelih, jauh lagi. Allah hai. Ada sidin bariakan sidin langsung kabun kurmanya. Makanya belum 17 menit. Mahadang puas ke rumah. Inya pengganti ni lain kaya nang pemain asli. Jaka pang penggantinya ni nang harat mencukupi wara. Supaya beisi. Nah, kaya itu. Dan terakhir lagi, ini terakhir tapi panjang. Pernah terjadi dengan seorang ulama yang bernama Abdullah bin Umar Al-Qawariri. Nah, Abdullah bin Umar Al-Qawariri. Abdullah bin Umar Al-Qawariri ini Wa fatat Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma salatal isya'i fil jamaah. Pernah Abdullah bin Umar ketinggalan sembahyang Isya berjamaah. Wa an Abdullah ibni Umar Al-Qawariri wa an Ubaidillah. Dari Ubaidillah bin Umar Al-Qawariri rahimahullah ta'ala qala, ujar sidin, lam takun tafutuni, lam takun tufawwituni salatun fil jama'ati. Aku ini tidak pernah meninggalkan, ketinggalan sembahyang berjamaah. Artinya, jar sidin, aku ini sembahyang selalu berjamaah. Fanazala bi dhaifun. Maka suatu ketika datang dengan aku ini seorang tamu. Tamunya ini kira-kira berwibawa orangnya. Fasyaghaltu bisababihi an salatil isya. Maka aku bersibuk dengan tamu itu, dengan sebab tamu itu, akhirnya aku kada taumpat sembahyang isya berjamaah. Umpamanya tamunya datang imbah magrib, parak ada isya, kaya ini, parak ada isya, datang tamu. Tamunya ini berwibawa nang kada kawa kada, umpamanya bapandir nih. Kada kawa ditinggalakan. Akhirnya bersibuk lawan nang ngintu, pas aku jar sidin kada umpat sembahyang isya berjamaah di masjid. Akhirnya apa? Fakharajtu, maka keluar aku jar sidin, sudah tamunya kadada lagi, umpamanya jam 9 malam tamunya bulik. Fakharajtu atlubul masjida liusalliya fihi ma'an nasi. Lalu aku jar sidin keluar dari rumahku ketika tamu tadi bulik, mencari masjid lagi. Masjid mana lagi nang belum orang sembahyangan isya? Kira-kira mun jam 9 malam pian keluar pada rumah nih, cari ija masjid, handak tuju ke mana, ke Amuntai, ke tuju ke dalam kah? Kira-kira ada lagi orang sembahyang isya jam 9? Ada lagi jawabannya. Akhirnya sidin pun menemukan. Ujar sidin, "Faizan al-masajidu kulluha qad shalla ahluha wa ghuliqat." Maka jar sidin, semua masjid-masjid sudah sambahyangan dah urang. Imbahan dah urang sambahyangan. Bahkan lagi wa ghuliqat, dikunci dah masjidnya. Nah, dikunci dah, napa maling, mesti maling, umpamanya bisa bilangan masin. Kunci urang ai kan lagi nih. Akhirnya apa? Faraja'tu ila baiti, bulik lagi aku jar sidin ke rumah. Wa ana hazinun, dan aku bulik ini dalam keadaan sedih. Kada tahaga lagi masjid nang handak umpat sambahyang isya. Sadih sidin. Mun kita kadada ya merasa sadih lih. Tingkat keimanan kita jua saikitannya. Nah, sidin sedih banget. Akhirnya, ala fawati salatil jamaah. Faqultu, lalu jar sidin aku berkata nih, taingat, warada fil hadisi, ada hadis yang mengatakan, inna salatal jama'ati tazidu ala salatil fadzi sab'an wa isyrina. Bahwasanya sembahyang berjamaah itu kan melebihi atas sembahyang surangan 27 derajat. Nah, akhirnya jar sidin apa? Fasallaitul isya'a sab'an wa isyrina. Nah, akhirnya aku jar sidin mengambil kesimpulan haja jua, karena aku kada kawa sembahyang berjamaah, rupanya sidin ini kayak surangan haja di hidup di rumah. Jaka ada anak bini, anak bini kawa aja oleh. Nah, akhirnya sidin aku berkesimpulan sembahyang isya ini 27 kali. Bisa ai pian mikirakan berapa rakaatnya? 27 kali 4. 2 kali 4 aja 80 dah. 7 kali 4, 28, 108 rakaat. Banyak pada sembahyang tarawih. Nah, maulangi sidin. Mungkin sidin lain mazhab Syafi'i. Kalau mazhab Syafi'i, kita Syafi'iyah kan, mengulang sembahyang itu boleh dengan syarat sembahyang nang kedua atau nang keberikutnya berjamaah. Itu kita Syafi'iyah. Mungkin sidin kada Syafi'iyah. Nah, sidin sembahyang Isya 27 kali. Sidin ini tujuannya apa? Supaya dapat pahala nang kaya orang berjamaah. Kan orang berjamaah dapat 27 derajat. Sidin sembahyang 27 kali jua supaya dapat 27. Nah, akhirnya sembahyang sidin, imbah telah sembahyang, lalu jar sidin sambil mencari. Lalu jar sidin aku taguring, taguring. Summa namtu. Faraaituni fil manami ala farasin ma'a qaumin ala khailin. Lalu jar sidin, aku taguring. Ketika aku taguring, Isya dan hah. Kada habis kisahnya. Bacapat di kisahnya. Maka aku taguring. Ketika aku taguring, jar sidin aku tamimpi, tamimpi lihat bakuda. Dan kaum orang lain pun bakuda jua. Sama pada bakuda. Kada lagi ulun bacakan ngininya. Sama pada bakuda. Tapi aku ni tadudi jar sidin. Naran tadudi ni lalu pian handak belaju ya terus. Ya oleh. Apalagi kan bakuda ni debu di belakang. Kada usah nang kaya itu, nang di muka aja nang pina gebul kanaput, nang di belakang ni pina mikiran mambalap ai lagi. Akhirnya sidin aku nyelip jua. Paling kada taumbai. Cuma laju orang di muka pulang. Nah, sama pada kuda, cuma kudanya lain. Jaka sama kita sama pada sepeda motor, saikong PCX, saikong napa, Super Deluxe. Nah, umpamanya sidin pakai Super Deluxe kada kawa ngapung jar sidin. Akhirnya gas pulang, gaspol, tetap kada kawa mangapung. Akhirnya sampai ada nang mangoleh lawan aku, ujar nang mangoleh itu jar sidin, ikam kada pacang kawa mangapung kami. Jar sidin, napa jadi aku kada kawa ngapung? Karena kami sambahyang Isya bajamaah. Ikam bujur ai 27 kali sambahyang, kami sakali ja sambahyang, tapi kami bajamaah, tatap harat ampun kami, bahasa lainnya. Nah, bahasa lainnya ikam 27 kali sambahyang, kami sakali ja sambahyang, tapi kami bajamaah, tatap harat nang sakali bajamaah. Jawabannya. Nah, intinya pembahasan kita hari ini adalah fadilat berjamaah. Mudah-mudahan ini memotivasi kita untuk selalu berjamaah. Mudah-mudahan juga Allah memberikan taufik dan hidayah kepada kita. Mudah-mudahan kita selalu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Ada benarnya dari Allah, kesalahan kesilapan itu dari pribadi ulun sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.